En'am Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Her şeyi mükemmel yapmak, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı oluşturan Allah'a özgüdür. Ama kâfirlik edenler, ayetleri görmezlikte direnenler, kendilerini veya başkalarını, Rablerine, sahiplerine denk tutarlar. O sizi balçıktan yaratmış olandır. Sonra bir ecel, yaşama süresi belirlemiştir. Onun katında bir de ecel-i müsemma süresi belirlenmiş bir ecel daha vardır. Hal böyleyken siz hala tereddüt ediyorsunuz. O göklerde de Allah'tır, yerde de. Hem sırrınızı bilir hem açığa vurduğunuzu. O kazandığınız şeyleri de bilir. Onlara, kâfirlik edenlere ne zaman Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelse mutlaka onunla aralarına mesafe koyarlar. Kendilerine gelen gerçekler karşısında kesinlikle yalana sarıldılar. Hafife aldıkları şeyin haberleri ileride onlara gelecektir. Onlardan önce nice nesilleri helak ettiğimizi görmediler mi? Bu topraklarda size vermediğimiz imkanları onlara vermiş, onlara gökten bol bol yağmur göndermiş, alt taraflarından akıp giden ırmaklar oluşturmuştuk. Sonunda günahları yüzünden onları helak ettik ve arkalarından başka nesiller oluşturup geliştirdik. Sana kağıda yazılı bir kitap indirsek de, elleriyle ona dokunsalar, kâfirlik eden ayetleri görmezlikte direnenler, kesinlikle şöyle derler: bu apaçık bir sihirden başka bir şey değil ki. Şunu da derler: ona bir melek indirilseydi ya. Eğer melek indirseydik işleri bitirilir, onlara süre verilmezdi. Onu, göndereceğimiz elçiyi melek yapsaydık yine erkek yapar, onları içine düştükleri karmaşaya yine düşürürdük. Senden önce gelen elçiler de mutlaka hafife alınmışlardı. Sonunda onlarla alay edenleri hafife aldıkları şey kuşatıverdi. De ki, yeryüzünde gezip dolaşın da yalana sarılanların sonunun nasıl olduğuna bir bakın. Göklerde ve yerde olanlar kimindir diye sor ve de ki Allah'ındır. O bol bol ikramda bulunmayı kendine görev olarak yazmıştır. Geleceğinde şüphe olmayan kıyamet, mezardan kalkış günü hepinizi kesinlikle bir araya toplayacaktır. Kendilerini hüsrana uğratanlar, buna inanıp güvenmeyenlerdir. Gecenin ve gündüzün içinde barınan her şey O'nundur. O daima dinleyen ve bilendir. De ki, gökleri ve yeri bölünme kanunu ile yaratan, yarattıklarını besleyen ama beslenmeyen Allah'tan başkasını mı veli, en yakın sayacağım? Bir de şunu söyle, bana, Allah'a teslim olanların ilki ol, sakın müşriklerden olma emri verildi. De ki, eğer Rabbime karşı gelecek olursam, azametli bir günün azabından korkarım. İşte o gün kim azaptan çevrilmiş olursa, Allah kesinlikle ona ikramda bulunmuş demektir. Bu açık bir başarıdır. Allah sana bir sıkıntı verirse onu, ondan başka giderecek biri yoktur. Sana bir iyilik yaparsa, bil ki, o her şeye bir ölçü koymuştur. O kulları üzerinde tam hakimdir. O bütün kararları doğru olan ve her şeyin iç yüzünü bilendir. Onlara kimin şahitliği daha büyüktür diye sor ve de ki, benimle sizin aranızda şahit Allah'tır. Bu Kur'an bana sizi ve ulaştığı herkesi onunla uyarayım diye vahyedildi. Siz Allah ile birlikte başka ilahların da olduğuna gerçekten şahitlik eder misiniz? De ki, ben şahitlik etmem. Şunu da de, şüphesiz O tek ilahtır. Ben, ona ortak saydığınız her şeyden uzağım. Kitap verdiğimiz kimseler onu kendi çocuklarını tanıdıkları gibi tanırlar. Kendilerini hüsrana uğratanlar, ona inanıp güvenmeyenlerdir. Bir yalanı Allah'a mal edenden veya onun ayetleri karşısında yalana sarılandan daha büyük yanlışı yapan kişi kimdir?
Şu bir gerçek ki, yanlışlara dalanlar umduklarına kavuşamazlar. Bir gün onların hepsini toplayacağız, sonra şirk koşanlara şöyle diyeceğiz: Allah'ın ortağı olduğunu iddia ettikleriniz nerede? Onları yakan şey sadece şu sözleridir: Rabbimiz olan Allah'a yemin ederiz ki, biz şirk koşanlardan olmadık. Baksana, kendileri hakkında nasıl da yalan söylüyorlar. Uydurmuş oldukları ortaklar da kendilerinden uzaklaşmış olur. Onların içinden seni dinleyenler de vardır. Ama Kur'an'ı anlamasınlar diye sanki kalplerinin üzerinde kat kat örtüler, kulaklarında da tıkaçlar oluşturmuşuz. Onlar bütün ayetleri görseler inanmazlar. Hatta sana geldiklerinde seninle çekişir ve kafirlik eden, ayetleri görmezlikte direnen o kimseler şöyle derler: Bu, öncekilerin yazılarından başka bir şey değil ki. Onlar hem onu, Kur'an'ı yasaklar, hem de kendileri ondan uzak dururlar. Onlar sadece kendilerini tüketirler de farkında bile olmazlar. Ateşin önünde durduruldukları gün, onları bir görsen. Şöyle derler: Ah keşke dünyaya geri çevrilsek de Rabbimizin ayetleri karşısında bir daha yalana sarılmasak ve biz de müminlerden olsak. Aslında daha önce gizledikleri şey, imanları kendileri için ortaya çıkmış olur. Ama geriye gönderilseler, kesinlikle kendilerine konan yasaklara dönerler. Çünkü onlar kesinlikle yalancıdırlar. Şöyle demişlerdi: Dünyadaki hayatımızdan başka hayat yoktur. Biz ahirette tekrar diriltilecek değiliz. Rablerinin huzurunda durduruldukları gün onları bir görsen. Rableri, bu gerçekmiş değil mi der, onlar da evet Rabbimize yemin olsun ki gerçekmiş derler. Bunun üzerine Rableri şöyle der: Öyleyse kafirlik etmenize karşılık tadın bu azabı. Allah'ın huzuruna varma hakkında yalana sarılanlar kesinlikle kaybedeceklerdir. Beklenmedik bir anda o saat, mezardan kalkış saati gelince, günah yüklerini sırtlarında taşırken, dünya hayatında eksik bıraktıklarımızdan dolayı vay halimize diyeceklerdir. Dikkat edin, yüklenecekleri şey ne kötüdür. Allah ile yüzleşmeyi düşünmeyenler için. Dünya hayatı sadece bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Ahiret yurdu yanlışlardan sakınanlar için elbette daha iyidir. Hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Onların söylediklerinin seni çok üzdüğünü elbette biliyoruz. Aslında onlar seni yalanlamıyorlar, yanlışlara dalan o kimseler bile bile Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Senden önceki elçiler de yalanlandı. Ama yalanlanmalarına ve eziyet görmelerine rağmen yardımımız gelene kadar sabrettiler, duruşlarını bozmadılar. Allah'ın sözlerine denk, sözler getirebilecek kimse yoktur. Zaten o elçilerin haberlerinden bir kısmı sana geldi. Onların mesafeli davranmaları sana ağır geliyorsa, yerin dibine inen bir tünel veya göğe doğru bir merdiven bulup, onlara bir mucize getirmeye de gücün yetiyorsa, haydi getir. Tercihi insanlara bırakmayıp, Allah yapsaydı elbette onları doğru yolda toplardı. O halde sakın cahillik edenlerden olma. Sana olumlu cevap verecek olanlar sadece dinleyenlerdir. Bütün ölüleri Allah ahirette diriltecek. Sonra hepsi onun huzuruna çıkarılacaklardır. Ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya, dediler. De ki, Allah mucize indirmenin ölçüsünü belirlemiştir. Ama onların çoğu bilmezler. Yerde hareket eden tüm canlılar ve iki kanadıyla uçan kuşlar, sizin gibi bir ümmet toplumdur. Bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Sonra onlar da Rablerinin huzurunda bir araya getirileceklerdir. Ayetlerimiz karşısında yalana sarılanlar, sağırdırlar, dilsizdirler, karanlıklar içindedirler. Allah sapkınlığına onay verdiği kişiyi sapkın sayar, doğru davrandığına onay verdiğini de doğru bir yola koyar.
De ki, ne duruma düşeceğinizi gözünde canlandırdın mı? Size Allah'ın azabı gelse ya da o saat, mezardan kalkış saati gelip çatsa, Allah'tan başkasını mı yardıma çağırırsınız? Doğru sözlü kimselerseniz söyleyin. Doğrusu, yalnızca Allah'ı yardıma çağırırsınız. O da uygun görürse, yardım istediğiniz konudaki sıkıntınızı giderir. O zaman ortak saydıklarınızı unutmuş olursunuz. Senden önceki toplumlara da elçiler göndermiş, belki yalvarıp yakarırlar diye onları maddi sıkıntılara ve bedensel sıkıntılara uğratmıştık. Baskınımız başlarına gelince bize yalvarıp yakarsalardı olmaz mıydı? Ama onların kalpleri katılaştı. Şeytan, onlara yapmakta oldukları şeyleri süslü gösterdi. Kendilerine verilen doğru bilgileri akıllarından çıkardıkları zaman onlara her şeyin kapısını açtık. Verilen nimetlerle şımardıkları bir sırada da onları ansızın yakaladık. Bütün umutlarını kaybettiler. Yanlış yapan toplulukların kökü kesildi. Her şeyi mükemmel yapmak, bütün varlıkların Rabbi sahibi olan Allah'a özgüdür. De ki, hiç düşündünüz mü? Allah dinleme ve görme özelliklerinizi alsa, kalplerinizi de mühürlese, Allah'tan başka bunları size geri verecek ilah kimdir? Bak bakalım, ayetleri değişik açılardan nasıl açıklıyoruz, sonra onlar uzak duruyorlar. De ki, hiç düşündünüz mü? Allah'ın azabı size, beklenmedik bir anda veya göz göre göre gelse, yanlışa dalan topluluklardan başkası mı helak edilir? Biz elçileri sadece birer müjdeci ve uyarıcı olarak göndeririz. Artık kim inanıp güvenir ve kendini düzeltirse, onların üzerinde ne bir korku olur, ne de onlar üzülürler. Ayetlerimiz karşısında, yalana sarılanları da yoldan çıkmalarına karşılık azap çarpacaktır. De ki, size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı, algılanamayanı bilmem. Size, ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana vahyedilene, Kur'an'a uyarım. De ki, kör ile gören bir olur mu? Hiç düşünmez misiniz? Allah ile araya girecek bir velileri, yakınları veya şefaatçileri olmadan, Rablerinin huzurunda bir araya getirilmekten korkanları, Kur'an ile uyar. Belki yanlışlardan sakınırlar. Rablerinin rızasını isteyerek, sabah akşam ona yalvaranları yanından kovma. Onların hesabı senden sorulmaz. Senin hesabın da onlardan sorulmaz. Onları kovarsan, yanlışa dalanlardan olursun. İşte böyle. Kimilerini kimileriyle zor bir imtihana sokarız ki, Allah aramızdan bunlara mı iyilikte bulundu desinler. Şükredenleri, görevlerini yerine getirenleri en iyi bilen Allah değil midir? Ayetlerimize inanıp güvenenler sana gelince de ki, selam size. Rabbiniz, bol bol ikramda bulunmayı kendine görev olarak yazmıştır. Şöyle ki içinizden kim kendini tutamayarak kötülük yapar, ardından da tövbe edip, dönüş yapıp kendini düzeltirse iyi bilsin ki, Allah çok bağışlayan ve ikramı bol olandır. Gerçekler ortaya çıksın. Ve suça dalanların yolu iyice belli olsun diye, ayetlerimizi işte böyle ayrıntılı olarak açıklıyoruz. De ki, Allah ile aranıza koyup yardıma çağırdıklarınıza kulluk etmem bana yasaklandı. De ki, ben sizin arzularınıza uymam. Öyle yaparsam kesinlikle sapmış olurum ve doğru yolda gidenlerden olmam. De ki, ben Rabbimden gelen açık bir delile dayanıyorum. Ama siz onun karşısında yalana sarılıyorsunuz. Hemen istediğiniz şey, hak ettiğiniz ceza benim elimde değildir. O karar sadece Allah'a aittir. O gerçeği tam olarak ortaya koyar. İyi ile kötüyü en iyi ayıran O'dur. De ki, hemen istediğiniz şey, sizi cezalandırmak, elimde olsaydı aramızdaki her şey kesinlikle biterdi. Ama yanlışa dalanların kimler olduğunu en iyi Allah bilir. Gaybın gizli bilgilerin anahtarları Allah katındadır. Onları ondan başkası bilmez.
O, karada ve denizde olan her şeyi bilir. Onun bilgisi olmadan bir tek yaprak bile düşmez. Yerin karanlıkları içinde bir tane, yaş veya kuru, herhangi bir şey yoktur ki, apaçık yazılı bir kaydı olmasın. Geceleyin sizi vefat ettiren, Cakku ruhunuzu alan ve gündüzün nelerle uğraştığınızı bilen O'dur. Belirlenmiş ecelinizin tamamlanması için gündüzün sizi kaldırır. Sonra dönüp geleceğiniz yer O'nun huzurudur. Daha sonra da neler yaptığınızı size bildirecektir. O, kulları üzerinde tam hakimdir, size korumalar gönderir. Nihayet birinize ölüm geldiğinde, elçilerimiz bir kusur etmeksizin onu vefat ettirirler. Sonra onlar, üzerlerinde gerçek yetkili olan Allah'a döndürülürler. Bilin ki karar O'nun kararıdır. O, hesabı en çabuk görendir. De ki, bizi buradan kurtarırsan, kesinlikle şükredenlerden, görevlerini yerine getirenlerden olacağız, diye yalvara yakara ve içten içe O'nu yardıma çağırdığınızda, karanın ve denizin karanlıklarından sizi kim kurtarır? De ki, sizi hem oradan hem de her sıkıntıdan Allah kurtarır. Sonra siz yine de O'na şirk ortak koşarsınız. De ki, üstünüzden veya ayaklarınızın altından azap göndermenin, sizi farklı topluluklara ayırmanın ve birinize diğerinin baskısını tattırmanın ölçüsünü belirleyen O'dur. Bak bakalım, ayetleri değişik açılardan nasıl açıklıyoruz? Belki anlarlar. Senin halkın Kur'an karşısında yalana sarıldı. Oysa o gerçeğin ta kendisidir. De ki, ben sizin vekiliniz, savunucunuz değilim. Her haberin gerçekleşeceği bir yer ve zaman vardır, ileride öğreneceksiniz. Ayetlerimiz hakkında uygunsuz sözlere dalanları gördüğün zaman, başka bir konuya geçmelerine kadar onlarla arana mesafe koy. Eğer şeytan sana unutturursa, hatırladıktan sonra yanlışlar içindeki o toplulukla birlikte oturma. Onların hesabından hiçbir şey yanlışlardan sakınanlara yüklenmez. Ama kalkıp gitmeniz bir hatırlatma olur. Belki yanlışlardan sakınırlar. Dünya hayatına aldanıp dinlerini oyun ve eğlence haline getirenleri bırak. Kimseye yaptığı şeyden, yanlıştan dolayı bir mahrumiyet yaşatılmasın diye onları Kur'an ile bilgilendir. Hiç kimsenin Allah ile arasına girecek ne bir velisi, yakın bildiği biri, ne de bir şefaatçisi olacak, bedel olarak ne verse ondan kabul edilmeyecektir. İşte yaptıkları yanlışlar sebebiyle mahrumiyet yaşatılacak olanlar onlardır. Kafirlik etmelerine, ayetleri görmezlikte, direnmelerine karşılık onlara kaynar sudan bir içecek ve acıklı bir azap vardır. De ki, bize yarar sağlayamayacak ve zarar veremeyecek bir varlığı Allah ile aramıza koyup da onu mu yardıma çağıralım? Allah bizi yoluna kabul ettikten sonra geri mi döndürülelim? Bulunduğu yerde bize gel diyerek kendini doğruya çağıran arkadaşları olduğu halde şeytanların ayartıp şaşkına çevirdiği kimse gibi mi olalım? De ki, doğru yol sadece Allah'ın yoludur. Bize varlıkların Rabbine, sahibine teslim olmamız emredildi. Bir de şu emredildi: namazı özenli ve sürekli kılın ve Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakının. Huzurunda toplanacağınız O'dur. Gökleri ve yeri O gerçek için, sizleri imtihan için yaratan da O'dur. Ol dediği gün oluşum başlar. O'nun sözleri bütünüyle gerçektir. Sura üfleneceği gün bütün yetki O'nundur. Gaybı, algılanamayanı da şehadeti, algılanabileni de bilendir. O, bütün kararları doğru olan, her şeyin iç yüzünü bilendir. İbrahim bir gün babası Azer'e, sen putları ilah mı ediniyorsun? Ben seni ve halkını açık bir sapkınlık içinde görüyorum, dedi. Gerçeği görsün ve kesin bilgiye ulaşanlardan olsun diye İbrahim'e göklerin ve yerin yönetimini, oralardaki yetkinin kimde olduğunu şu şekilde gösterdik. Gecenin karanlığı üzerine çökünce bir gezegen gördü.
Bu benim Rabbimdir, dedi. Gezegen kaybolunca ben kaybolanları sevmem, dedi. Ayı ışık saçarak doğarken gördüğünde bu benim Rabbimdir, dedi. Kaybolduğunda da eğer Rabbim bana doğruyu göstermezse gerçekten ben de bu sapkın topluluktan olacağım, dedi. Güneşi ışık saçarak doğarken gördüğünde de bu benim Rabbimdir. Bu daha büyük, dedi. O da kaybolunca dedi ki, ey halkım, ben sizin ortak saydıklarınızdan uzağım. Ben yüzümü doğrudan doğruya, gökleri ve yeri bölünme kanunu ile yaratana çevirdim. Ben müşriklerden, Allah'a ortak koşanlardan değilim. Halkı onunla tartışmaya girdi. İbrahim dedi ki, siz benimle Allah hakkında mı tartışıyorsunuz? O bana doğruyu gösterdi. Ona ortak koştuklarınızın bana bir şey yapabileceğinden korkmam. Rabbimin onaylayacağı bir şey olursa başka. Rabbimin bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Bilgilerinizi kullanmayacak mısınız? Siz hakkında Allah'ın güçlü bir delil indirmediği şeyleri ona ortak koşmaktan korkmazken, ben sizin ortak koştuklarınızdan korkacağım, öyle mi? Biliyorsanız söyleyin, güven içinde olmak bu iki taraftan hangisinin hakkıdır? İnanıp güvenen ve imanlarına zulüm, şirk bulaştırmayanlar var ya, güven içinde olmak işte onların hakkıdır. Onlar doğru yolda olanlardır. İşte bu, halkına karşı İbrahim'e verdiğimiz delilimizdir. Uygun gördüğümüz kişiyi derece derece yükseltiriz. Senin Rabbin, bütün kararları doğru olan ve her şeyi bilendir. İbrahim'e İshak'ı ve Yakub'u ihsan ettik ve hepsini doğru yola kabul ettik. Daha önce Nuh'u da doğru yola kabul etmiştik. Onun, İbrahim'in alt soyundan Davud'u, Süleyman'ı, Eyyub'u, Yusuf'u, Musa'yı ve Harun'u da doğru yola kabul ettik. Biz, güzel davrananları böyle ödüllendiririz. Zekeriya, Yahya, İsa ve İlyas'ı da hepsi iyi kimselerdendir. İsmail'i, Elyesa'yı, Yunus'u, Lut'u da doğru yola kabul ettik. Hepsinin çağdaşlarından üstün kıldık. Onların babaları, alt soyları ve kardeşleri içinden de onları da seçtik ve doğru yola kabul ettik. İşte Nebilerin gittiği bu yol Allah'ın doğru yoludur. O gereğini yapan kullarını doğru yola kabul eder. Eğer onlar da, o Nebiler de şirk koşsalardı, bütün yaptıkları boşa giderdi. İşte onlar kendilerine kitap, hikmet ve nebilik verdiğimiz kimselerdir. Eğer şu insanlar bunları, onlara verilen kitap, hikmet ve nebiliği görmezlikte direnirlerse, görmezlik etmeyecek bir topluluğu, onlara verilenleri savunmakla görevlendiririz. İşte onlar, o nebiler, Allah'ın doğru yolda olduğunu onayladığı kimselerdir. Sen de onların rehberine, kitaplarına uy. De ki, ben bu iş için sizden bir ücret istemiyorum. O, herkes için akılda tutulması gereken bilgiden başka bir şey değildir. Yahudiler ve Hristiyanlar, Allah'a hak ettiği ölçüde değer vermediler. Çünkü Allah, hiçbir beşere bir şey indirmemiştir, dediler. Onlara de ki, öyleyse Musa'nın insanları aydınlatması ve onlara rehber olması için getirdiği kitabı kim indirdi? Siz onun bir kısmını kağıt parçaları haline getirip ortaya çıkarıyorsunuz, büyük bir kısmını da gizliyorsunuz. Size de atalarınıza da bilmediğiniz şeyler onunla öğretilmiştir. De ki, Musa'ya o kitabı indiren Allah'tır. Sonra onları daldıkları yerde bırak, oyalanıp dursunlar. Bu da bizim indirdiğimiz bir kitaptır. Bereketlidir. Kendinden önceki kitapları tasdik eder. Bütün yerleşim yerlerinin anasını, Mekke'yi ve onun çevresinde olanları uyarman için indirilmiştir. Ahirete inananlar bu kitaba da inanırlar. Onlar namazlarına özen gösteren kimselerdir. Bir yalanı
Allah'a mal edenden veya kendisine bir şey vahyedilmediği halde, bana vahyedildi diyenden ya da Allah'ın indirdiği gibisini ben de indireceğim diyenden daha büyük yanlış yapan kişi kimdir? Ölümün bütün etkileri ortaya çıktığında yanlışlar içindeki o kimseleri bir görsen, ruhlarını almakla görevli. Melekler ellerini uzatıp şöyle derler: çıkarın nefislerinizi, ruhlarınızı. Bugün, kıyamet gününde, Allah'a karşı gerçek dışı şeyler söylemiş olmanız ve ayetlerinden uzaklaşıp büyüklük taslamanız sebebiyle alçaltıcı bir azap ile cezalandırılacaksınız. Tekrar diriltildiklerinde Allah şöyle diyecek: İşte her biriniz karşımıza, sizi ilk yarattığımız gibi tek başınıza geldiniz. Size bahşettiğimiz her şeyi arkanızda bıraktınız. Size eşlik edeceğini iddia ettiğiniz şefaatçilerinizi de yanınızda göremiyoruz. Gerçekten aranızdaki bağlar kopmuş ve şefaatçileriniz olduğunu iddia ettikleriniz sizi bırakıp kayıplara karışmıştır. Allah daneleri ve çekirdekleri yarandır. O, ölüden diriyi çıkaran, diriden de ölüyü çıkarandır. İşte Allah budur. Nasıl da yalana sürükleniyorsunuz? Allah. Sabahın alacakaranlığını yaran, geceyi dinlenme zamanı yapan ve güneş ile ayı da bir hesaba göre düzenleyendir. Bu, daima üstün ve bütün kararları doğru olanın Allah'ın belirlediği ölçüdür. O, karanın ve denizin karanlıklarında yolunuzu bulasınız diye sizin için yıldızları var edendir. Biz ayetleri bilen bir topluluk için kesinlikle ayrıntılı olarak açıkladık. O, sizi nefsi vahideden, tek bir özden oluşturup geliştirendir. Ardından dünyada bir süre kalacağı ve daha sonra veda edeceği yer vardır. Biz ayetleri anlamaya çalışan bir topluluk için ayrıntılı olarak açıkladık. O, gökten su indirendir. O, suyla her tür bitkiyi çıkarırız. O, bitkiden de üst üste binmiş daneler çıkaracağımız, yeşil otu, hurma ağacının tomurcuğundan sarkmış salkımları, üzüm bağları, birbirine benzeyen ve benzemeyen zeytini ve narı çıkarırız. Bunlardan her biri ürün verince, ürününe ve olgunlaşmasına bir bakın. Bunda inanıp güvenen bir topluluk için kesinlikle ayetler, belgeler vardır. Onlar o cinleri, melekleri Allah'ın ortakları saydılar. Oysa onları O yaratmıştır. Bir bilgiye dayanmadan Allah'ın oğulları ve kızları var diye kestirip attılar. O, onların yaptıkları nitelemelerden uzak ve yücedir. O, gökleri ve yeri örneksiz yaratandır. Onun karısı olmadığı halde çocuğu nasıl olabilir? Her şeyi O yaratmıştır. O, her şeyi bilendir. İşte O Allah'tır, sizin Rabbinizdir, sahibinizdir. Ondan başka ilah yoktur. O, her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse O'na kulluk edin. O, her şeye vekil dayanak olandır. Hiçbir bakış Allah'ı tam olarak kavrayamaz ama O, bütün bakışları kavrar. O, her şeyin en ince ayrıntısını belirleyen ve iç yüzünü bilendir. Size Rabbinizden gerçeğin göstergeleri gelmiştir. Kim o gerçekleri görürse kendi lehine olur, kim de körlük ederse kendi aleyhine olur. Onlara de ki, ben sizin başınızda bekçi değilim. İşte ayetlerimizi böyle değişik açılardan anlatırız. Sonuçta körlük edenler, sen birinden öğrenmişsin diyeceklerdir. Biz ise onu, Kur'an'ı, bilen bir topluluk için açıkça ortaya koymuş olacağız. Rabbinden sana vahyedilen ne ise sen ona uy. Ondan başka ilah yoktur. Müşriklere karşı mesafeli ol. Eğer tercihi Allah yapsaydı, onlar şirk koşmazlardı. Seni onların başına bekçi yapmadık. Sen onların vekili savunucusu da değilsin. Siz, müşriklerin, Allah ile aralarına koyarak yardıma çağırdıkları hakkında çirkin sözler söylemeyin ki, onlar da taşkınlık edip bilgisizce Allah hakkında çirkin sözler söylemesinler.
Her toplumun yaptığını kendilerine işte böyle süslü gösterdik. Sonra dönüp gelecekleri yer, Rablerinin huzurudur. O da onlara yaptıklarını tek tek bildirecektir. Kendilerine bir ayet, mucize gelmesi durumunda, ona mutlaka inanacaklarına dair var güçleriyle, Allah'ın adıyla yemin ettiler. De ki, mucizeler ancak Allah katındandır. O mucizeler gelse bile inanmayacaklarını bu kitap bildirmezse, size ne bildirebilir? İlkin kitaba inanmadıkları gibi, mucizeye de inanmayacaklarından, gönüllerini ve basiretlerini alt üst eder, onları taşkınlıkları içinde bocalar halde bırakırız. Biz onlara melekleri indirsek, ölüler onlarla konuşsa ve her şeyi önlerine döksek, yine de inanıp güvenmezler. Tercihi Allah yaparsa, o başka. Ama tercihi onlara bıraktığı için, çoğu cahilce davranmaktadır. İşte böyle. Aldatmak için birbirlerine yaldızlı sözlerle telkinde bulunan insan ve cin şeytanlarını her nebiye düşman kıldık. Tercihi onlara bırakmayıp da, Rabbin yapsaydı bunu yapamazlardı. Öyleyse sen onları iftiralarıyla baş başa bırak. Bu telkin. Bir de, ahirete inanmayanların o sözlere gönülleri aksın, ondan hoşlansınlar ve işlemekte oldukları şeyi, günahı, işlemeye devam etsinler diyedir. De ki, bu kitabı Allah size tüm ayrıntılarıyla açıklanmış olarak indirmişken, ben Allah'tan başka bir hakem mi ararım? Kendilerine kitap verdiklerimizde bilirler ki o, bütün gerçekleri gösterecek şekilde Rabbin tarafından indirilmiştir. Sakın tereddüt edenlerden olma. Rabbinin sözü, doğruluk ve adalet bakımından tamamlanmıştır. Onun sözlerine denk, sözler getirebilecek kimse yoktur. O daima dinleyen ve bilendir. Yeryüzündekilerin çoğuna uyarsan, seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece varsayımlarının peşinden giderler. Sadece delilsiz konuşurlar. Rabbin, kendi yolundan sapanı en iyi bilendir. O, doğru yola girenleri de en iyi bilendir. Allah'ın ayetlerine inanmış kimselerseniz, onun adı anılarak kesilenlerden yiyin. Size ne oluyor ki, Allah'ın adı anılarak kesilenlerden yemiyorsunuz? Oysa Allah, çaresiz kalıp yedikleriniz hariç, haram kıldığı her şeyi size ayrıntılı olarak açıklamıştır. Doğrusu birçok kimse, herhangi bir bilgiye dayanmadan, sırf kendi arzularına uyarak insanları saptırmaktadır. Senin Rabbin, sınırları aşanları çok iyi bilir. Günahın açığını da, gizlisini de bırakın. Günah işleyenlere, işlediklerinin cezası verilecektir. Üzerine Allah'ın adı anılmadan kesilen hayvanın fısk olduğu, Allah'tan başkası için kesildiği, kesin ise ondan yemeyin. Şeytanlar yakın dostlarına, sizinle mücadele etmelerini telkin ederler. Onlara gönüllü olarak boyun eğerseniz, kesinlikle siz de müşrik olursunuz. Ölü gibi. İken, hayat verdiğimiz ve kendisiyle insanlar arasında yürüyeceği bir nur, aydınlık oluşturduğumuz kişinin durumu, karanlıklar içinde olup oradan çıkmayan kişinin durumu gibi olur mu? Yapmakta oldukları şeyler, kafirlere işte böyle süslü gösterilir. İşte böyle. Her kentin suça dalmış olanlarını, oranın büyükleri haline getiririz ki tuzaklar kurabilsinler. Onlar sadece kendilerine tuzak kurarlar ama farkında bile olmazlar. Onlara bir ayet gelince şöyle derler: Allah'ın elçilerine verilenin aynısı bize de verilmedikçe inanmayız. Allah kitabını kime vereceğini çok iyi bilir. Suç işleyenler kurdukları plan yüzünden Allah katında küçük düşme ve çetin bir azapla yüzleşeceklerdir. Allah, doğru davranışlarından dolayı, yola geldiğini onaylamak istediği kişinin gönlünü İslam'a açar. Yanlış davranışlarından dolayı, yoldan saptığını onaylamak istediği kişinin ise, içinde sanki gökte yükseliyormuş gibi bir iç sıkıntısı ve daralma oluşturur. Allah,
kendisine inanıp güvenmeyenlerin üstünde pisliği işte böyle oluşturur. Bu, Rabbinin dosdoğru yoludur. Bilgisini kullanan bir topluluk için ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. Onlar için Rablerinin katında esenlik ve güvenlik yurdu vardır. O, yaptıkları şeylerden dolayı onların velisidir, en yakınıdır. Herkesi bir araya toplayacağı gün Allah şöyle diyecektir: Ey cin topluluğu! İnsanlardan birçoğunu saptırıp kendinize kattınız. Onların insan dostları da şöyle diyeceklerdir: Evet Rabbimiz, birbirimizden faydalandık. Nihayet bizim için belirlediğin ecelimizin sonuna ulaştık. Allah diyecek ki, bundan böyle ateş, içinde ölmeden kalacağınız yerdir. Belirlediğim kişiler bunun dışındadır. Senin Rabbin daima doğru karar verir, her şeyi bilir. Elde ettikleri şeylere karşılık, zalimlerin bir kısmını diğerine işte bu şekilde veli, yakın dost yaparız. Ey cin ve insan toplulukları! İçinizden ayetlerimi tam olarak anlatıp bugüne varacağınız hakkında sizi uyaran elçiler gelmedi mi? Onlar, kendi aleyhimize şahitlik ederiz, diyecekler. Dünya hayatı onları aldatmıştı. Orada kendi kâfirliklerine kendileri şahitlik edecektir. Çünkü senin Rabbin, ahalisi ayetlerimizden habersizken haksız yere kentleri helak etmez. Herkesin yaptığı işe göre dereceleri vardır. Rabbin onların yaptıklarından habersiz değildir. Senin Rabbin, hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır, bol ikram sahibidir. Gerek görürse sizi yok eder, sizden sonra yerinize tercih ettiği kimseleri geçirir. Nitekim sizi de bir başka topluluğun soyundan oluşturup geliştirmiştir. Size vaat edilenler mutlaka gelecektir. Siz bunun önüne geçemezsiniz. De ki ey halkım, elinizden ne geliyorsa yapın. Ben de yapacağım. Sonunda bu yurt kimin olacak, öğreneceksiniz. Şu bir gerçek ki, yanlışlar içinde olanlar umduklarına kavuşamazlar. Allah'ın yaratıp yetiştirdiği ekin ve en'amdan, koyun, keçi, sığır ve deveden Allah'a bir pay ayırır. İddialarınca bu Allah'ındır, şu da ona ortak koştuklarımızın derler. Onlara göre Allah'a ortak koştuklarının payı Allah'ın payına katılmaz. Ama Allah'ın payı ona ortak koştuklarının payına katılır. Verdikleri karar ne kötüdür. Tıpkı bunun gibi Allah'a ortak koştukları, ilahlar adına konuşanlar, hem onları kötü duruma düşürmek hem de dinlerini onlar için karma karışık hale getirmek amacıyla müşriklerin çoğuna çocuklarını öldürmeyi de güzel göstermiştir. Tercihi onlara bırakmayıp da Allah yapsaydı bunu yapamazlardı. Öyleyse onları uydurdukları şeylerle baş başa bırak. Onlar şu enam koyun, keçi, sığır, deve ve ekinler kutsaldır dediler. İddialarınca kendi belirledikleri dışında kimse onlardan yiyemez. Bir de şu enamada yük yüklemek ve binmek haram kılınmıştır dediler. Bir kısım enamı da Allah'ın adını anmadan keserler. Bunları Allah'a iftira ederek yaparlar. Allah onlara bu iftiralarının cezasını verecektir. Şu enamın karınlarında olanlar ise yalnız erkeklerimiz içindir, eşlerimize haram kılınmıştır dediler. Ama karnındaki hayvan, ölü ise hepsi onda ortaktır. Allah onların bu nitelemelerinin cezasını verecektir. O doğru kararlar verir ve her şeyi bilir. Çocuklarını bir bilgiye dayanmadan akılsızca öldürenler ve Allah'ın rızık olarak verdiği şeyleri Allah'a iftira ederek haram sayanlar kesin olarak kaybetmişlerdir. Onlar sapmışlardır, doğru yolda değillerdir. Asmalı ve asmasız bahçeleri, mahsulleri, farklı hurma ağaçlarını, tarım ürünlerini, birbirine benzeyen ve benzemeyen özellikteki zeytin ve nar ağaçlarını oluşturup geliştiren O'dur. Bunlar ürün verince, ürününden yiyin. Hasat günü de hakkını öşrünü verin. Sakın israf etmeyin. O, israf edenleri sevmez. Allah
Enamı, koyun, keçi, sığır ve deveyi hem taşıyıcı olması hem de derisi ve yününden yaygı yapılması için oluşturup geliştirmiştir. Allah'ın size rızık olarak verdiği bu hayvanlardan yiyin. Şeytanın izinden gitmeyin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Enamı. 8 eş olarak oluşturup geliştirmiştir. Koyundan 2, keçiden 2. De ki, Allah 2 erkeği mi, 2 dişiyi mi, yoksa dişilerin rahimlerindeki yavruları mı haram kıldı? Doğru sözlü kimselerseniz bana bir bilgi getirin. Deveden 2, sığırdan 2. De ki, Allah 2 erkeği mi, 2 dişiyi mi ya da dişilerin rahimlerindeki yavruları mı haram kıldı? Yoksa Allah bu yaptığınızı size görev olarak yükledi de o sırada ona şahit mi oldunuz? İnsanları saptırmak amacıyla bir bilgiye dayanmadan bir yalanı Allah'a mal edenden daha büyük yanlış yapan kişi kimdir? Allah yanlışlar içinde kalan bir topluluğu yola getirmez. De ki, bana gelen vahide yiyen kişiye şunlardan başka yemesi haram kılınmış bir şey bulamıyorum. Ölü, leş, akmış kan, domuz eti ki bir pisliktir ya da üzerine Allah'tan başkasının adı anılarak kesildiği için fısk olan hayvan. Kim çaresiz kalır da birinin hakkına saldırmadan ve ihtiyaç sınırını da aşmadan bunlardan yerse, şüphesiz Rabbin çok bağışlayan ve ikramı bol olandır. Yahudilere sığır ve davar hariç, tırnaklı hayvanların hepsini haram kıldık. Sığır ve davarların da sırtlarına ve bağırsaklarına yapışık olanlar ile kemiklerine karışanlar hariç iç yağlarını haram kıldık. Azgınlıkları sebebiyle onları böyle cezalandırdık. Biz elbette doğruyu söyleriz. Seni yalanlarlarsa de ki, Rabbiniz geniş ikram sahibidir. Ama onun baskını suçlular topluluğundan geri çevrilmez. Şirk koşanlar diyecekler ki, Allah aksini tercih etseydi, biz de atalarımız da şirk koşmaz, hiçbir şeyi de haram saymazdık. Onlardan öncekiler de bu şekilde yalana sarıldılar ve sonunda baskınımızı tattılar. De ki, yanınızda bu tercihi Allah'ın yaptığına dair bir bilgi mi var ki karşımıza çıkarabilirsiniz? Siz sadece varsayımlarınızın peşinden gidiyorsunuz. Siz sadece delilsiz konuşuyorsunuz. De ki, kesin delil Allah'ın delilidir. Tercihi size bırakmayıp, Allah yapsaydı elbette hepinizi yola getirirdi. Hiçbiriniz müşrik olamazdınız. De ki, şunları Allah'ın haram kıldığına şahitlik edecek şahitlerinizi getirin. Eğer onlar bu yalana şahitlik yaparlarsa, sen sakın onlarla beraber şahitlik yapma. Ayetlerimiz karşısında yalana sarılanların ve ahirete inanmayanların arzularına uyma. Onlar kendilerini veya başkalarını Rablerine denk tutarlar. De ki, gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri sıralayayım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya iyilikten geri durmayın. Yoksulluktan dolayı çocuklarınızı öldürmeyin. Size de onlara da biz rızık veriyoruz. Fuhuş çeşitlerinin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Haklı sebeple olması dışında Allah'ın dokunulmaz kıldığı cana kıymayın. Bunlar onun size yüklediği görevlerdir. Belki aklınızı kullanırsınız, doğru bağlantılar kurarsınız. Ergin hale gelinceye kadar yetimin malına yaklaşmayın. Onun için en yararlı bir yolla olursa başka. Ölçüyü ve tartıyı hassas olarak tam yapın. Biz kimseye gücünün üstünde bir sorumluluk yüklemeyiz. En yakınınızın aleyhine de olsa konuştuğunuzda adaletli olun. Allah'a verdiğiniz sözü tam olarak yerine getirin. Onun size yüklediği görev budur. Belki aklınızdaki bilgiyi kullanırsınız. İşte benim doğru yolum budur. Siz onu takip edin. Başka yolları takip etmeyin. Yoksa o yollar sizi onun yolundan ayırır. Bunlar Allah'ın size yüklediği görevlerdir. Belki yanlışlardan sakınırsınız. Zaten Musa'ya o kitabı, iyi davranana iyiliğimizi tamamlasın, her şeyi ayrıntılı olarak açıklasın, bir rehber ve bir ikram olsun diye vermiştik.
Belki Rablerinin huzuruna varacaklarına inanırlar. Bu da bizim indirdiğimiz kitaptır. Bereketlidir. Siz buna uyun ve yanlışlardan sakının ki, iyilik ve ikram göresiniz. Yoksa şöyle derdiniz, kitap bizden önceki iki topluluğa indirildi. Biz onların okuduklarından habersiz kaldık. Ya da şöyle derdiniz, o kitap bize indirilmiş olsaydı onlardan daha iyi uyardık. İşte size Rabbinizden açık bir belge, bir rehber ve bir ikram geldi. Bundan sonra Allah'ın ayetleri karşısında yalana sarılan ve onlardan uzak duranlardan daha büyük yanlış yapan kişi kimdir? Ayetlerimizden uzak duranları, uzaklaşmalarına karşılık kötü bir azap ile cezalandıracağız. Bunlar kendilerine meleklerin gelmesi veya Rabbinin gelmesi ya da Rabbinin katından bazı göstergelerin gelmesi dışında bir şey mi bekliyorlar? Rabbinin katından bazı göstergeler geldiği gün, evvelce inanmamış kimsenin o andaki imanı veya imanlı olarak iyilik etmemiş olanın o an yapacağı iyilik kendine fayda vermez. De ki, siz bekleyin, biz de bekliyoruz. Dinlerini bölüp parçalayan ve gruplar haline gelenler var ya, sen hiçbir konuda onlardan değilsin. Onların işi Allah'a kalmıştır. Daha sonra Allah yaptıklarını kendilerine bildirecektir. Kim Allah'ın huzuruna bir iyilikle gelirse ona onun 10 katı verilir. Kim de bir kötülükle gelirse sadece dengiyle cezalandırılır. Onlara haksızlık yapılmaz. De ki, Rabbim beni dosdoğru yola, daima geçerli olan dine, İbrahim'in dini dosdoğru yaşama biçimine yöneltti. O müşriklerden olmamıştı. De ki, benim namazım, bütün ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, varlıkların Rabbiya sahibi olan Allah içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Bana böyle emredildi, herkesten önce Allah'a teslim olan benim. De ki, Allah her şeyin Rabbi vakfı sahibi olduğu halde ondan başka Rab mi ararım? Herkesin kazancı sadece kendini bağlar. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Er geç dönüp geleceğiniz yer Rabbinizin huzurudur. O size anlaşmazlığa düştüğünüz şeyleri bildirecektir. Sizleri yeryüzünün halifeleri, öncekilerin yerine geçen kimseler yapan O'dur. Kiminizi kiminizden birkaç basamak yükseltir ki, verdikleriyle sizi zor bir imtihandan geçirsin. Senin Rabbin hem cezalandırması çabuk olan, hem de çok bağışlayan ve ikramı bol olandır.